Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukurillah kita dapat bertemu kembali dalam siri kuliah tadabbur surah Al-Mulk, surah 67 berdasarkan kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan dan puan yang memiliki buku, kuliah kita akan dimulakan pada halaman 87. Tuan-tuan dan puan, dalam kuliah yang lalu kita telah mentadabur ayat ketiga daripada surah Al-Mulk. Iaitulah di mana Allah meminta kita memerhati tentang langit, ciptaan langit yang Allah sebut bahawa dia menjadikan langit itu 7 lapis. Dan kamu tidak akan mendapati pada ciptaannya sebarang kekurangan atau segala sesuatu yang tidak seimbang. Jadi Allah minta kita ulang kali, lihat lagi dan perhati. Jadi di situlah maka Allah melalui surah Ali Imran ayat 190, Allah menyebut bahawa ulul albab itu adalah kelompok yang berusaha untuk membaca ayat-ayat tentang ciptaan langit dan bumi. Jadi mereka itu berfikir, mengkaji, dengan sungguh-sungguh untuk melihat apa sebenarnya yang ada di langit. Jadi ini satu saranan daripada Al-Quran. Tanpa membuat kajian, tanpa membuat penyelidikan tentang langit, manusia tak akan dapat membuktikan kesempurnaan ciptaan langit itu. Sedangkan dalam ayat 3 yang sedang kita tadabbur ini, Allah minta kita perhati dan yakin sungguh-sungguh bahawa tak ada sebarang kekurangan, tak ada keretakan, tak ada ketidakseimbangan di langit sana. Itu yang Allah hendakkan kita mengkajinya. Maka golongan ulul albab, khususnya golongan astronomi, pakar-pakar astronomi, masih terus mengkaji tentang langit ini. Iaitulah satu bidang yang terlalu luas untuk dikaji. Jadi penerokaan mereka telah dapat menghasilkan beberapa banyak manfaat kepada kehidupan manusia. Antaranya kita melihat hari ini, kita mendapat satu teknologi moden, iaitulah teknologi yang kita sebut sekarang ni teknologi ICT, kemajuan di bidang ICT. Kita mendapat internet, kita menguasai gelombang-gelombang energi yang mana kita manfaatkan dia. Iaitulah hari ini kita mendapat satu kemudahan untuk berkomunikasi melalui gelombang-gelombang ini. Melalui internet kita boleh berhubung di seluruh dunia, dapat berbual, berbicara sambil melihat wajah mereka. Hebatnya teknologi yang sedang kita nikmati ini, semuanya hasil kerja yang dilakukan oleh ulul albab, golongan yang mengkaji, golongan ilmuwan, saintis yang mengkaji angkasa lepas. Dari situ kita dapat satelit, teknologi satelit. Kita dapat menguasai gelombang dunia maya kita. Maka kemajuan ICT ini kita lihat, Masya Allah, terlalu jauh. Sehingga menjadikan kehidupan kita di bumi ini menjadi kecil. Itu yang disebut sebagai global village. Sebuah kampung global. Maknanya dekat, hubungan kita menjadi dekat biarpun jaraknya jauh. Kita dapat berhubung dengan orang yang berada di Amerika, di Afrika, di seluruh pelosok dunia.
dengan menggunakan hanya peralatan telefon pintar kita yang sekecil itu. Kita dapat berhubung, mendengar suara, itu sudah biasa, ketinggalan sudah. Mana guna teknologi telefon. Hari ini bukan itu lagi, tetapi kita dapat berhubung dengan videonya. Ya. Dapat apa dipanggil berbicara langsung. Ya. Sambil dapat menatap wajah. Demikianlah canggihnya teknologi hari ini. Semuanya ada kaitan dengan apa yang disebut sebagai cabaran Allah kepada manusia untuk memerhati, mengkaji ya, apa yang ada di langit. Jadi itulah antara rahmat yang kita perolehi hingga ke hari ini. Maka pada ayat yang keempat dari surah Al-Mulk, mari kita baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Summa rji'il basara karratayn yanqalib ilaikal basaru khasi'a wa huwa hasir. Pandanglah sekali lagi, nescaya penglihatanmu akan kembali kepadamu dengan tidak menemukan suatu cacat, dan penglihatanmu itu pun dalam keadaannya sukar. Jadi Allah nak cabar kita, lihat lagi, cari kalau andainya ada kekurangan atau ketidakseimbangan yang ada pada ciptaan langit itu. Hari ini kita melihat ya bahawa kita telah melalui satu proses kehidupan di bumi ini dalam tempoh waktu yang sudah begitu lama. Maknanya keadaan kita di bumi ini, manusia berkembang ya, sehingga kita sampai ke satu tahap manusia sudah mula merosakkan apa yang disebut sebagai ekosistem alam ini. Allah ciptakan alam ini berdasarkan fitrahnya. Jadi fitrah alam ini ialah keseimbangan. Satu daripada yang disebut hukum sains itu ialah keseimbangan. Mana Allah ciptakan di bumi ini ada gas tertentu yang memberi manfaat kepada manusia dan makhluk lain. Contoh yang jelas ialah dua jenis gas yang kita sedut setiap hari, itulah gas oksigen. Kemudian kita akan lepaskan gas karbon. Dalam waktu yang sama, makhluk tumbuh-tumbuhan, mereka itu mengeluarkan oksigen, mereka menyerap karbon. Di sana berlaku proses ekosistem, makna berlaku perkongsian antara manusia dan tumbuh-tumbuhan, pohon-pohon. Ketika kita mengeluarkan gas karbon, pokok alam tumbuhan tadi menyerap gas karbon itu. Mereka mengeluarkan pula gas segar oksigen yang kita akan sedut. Kita manfaatkan gas oksigen itu. Di sana kita melihat berlaku apa yang disebut keseimbangan. Demikian juga di langit. Di langit berlaku keseimbangan. Kita melihat cahaya matahari, ya. Sinar dipanggil apa? Sinar matahari. Ya. Kita memberi kita energi, memberi kita sumber tenaga. Itu dipanggil tenaga suria. Ya. Hari ini kita memanfaatkan tenaga suria itu untuk menghasil, menjanakan electricity kepada kita. Itu satu manfaat langsung yang kita dapat daripada cahaya matahari. Kemudian cahaya matahari ini oleh kerana terlalu kuat, maka Allah imbangkan dia dengan wujudnya lapisan-lapisan ozon. Itu yang disebut lapisan-lapisan ozon yang ada di antara matahari dan bumi.
Jadi fungsi lapisan ozon ini ialah sebagai filter ataupun penapis yang menghalang kepanasan cahaya matahari sampai ke bumi. Jadi lapisan ozon inilah yang mengimbangi supaya cahaya matahari tidak terus kepada bumi. Kerana cahaya matahari ini sangat panas. Hari ini kita melihat. Ya. Lapisan ozon ini. Ozon adalah terdiri daripada secara sainsnya ialah O3 ataupun O3. Oksigen O2 ataupun O2. Ya. Jadi ozon ini O3 dan dipanggil ozon. Ketika mana berlakunya aktiviti pelepasan gas karbon yang terlalu banyak di bumi akibat daripada kemajuan industri, terlalu banyaknya kenderaan yang melepaskan gas karbon, maka akhirnya lapisan ozon di langit itu semakin menipis. Malah ada lubang-lubang dah. Jadi ini menyebabkan peningkatan suhu kepada bumi. Hari ini kita merasakan kepanasan. Panas, suhu panas semakin tinggi. Semakin hari semakin tinggi. Dan puncanya ialah kerana lapisan ozon semakin nipis disebabkan oleh apa? Oleh pelepasan gas karbon yang terlalu banyak daripada bumi. Maka sudah mula terjadi apa yang disebut ketidakseimbangan. Alam ini Allah jadikan dalam keseimbangan. Tetapi akibat tangan-tangan perbuatan manusia menyebabkan ekosistem alam ini sudah mula tidak stabil, tidak seimbang. Itu yang disebutkan sekarang. Jadi apa yang terjadi ini Allah sudah ingatkan. Ya, ribuan tahun dulu lagi. Iaitu ketika Al-Quran ini diturunkan, Allah sudah mengingatkan manusia tentang hakikat yang kita alami sekarang ini. Itulah yang disebut di dalam surah Rum, surah 30 ayat 41. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zaharal fasada fil barri wal bahri. Bima kasabat aydin nas. Telah terjadi kerosakan di daratan dan di lautan disebabkan usaha tangan-tangan manusia. Inilah yang disebutkan berkait dengan apa yang terjadi sekarang ini. Ketidakseimbangan ini disebabkan oleh sikap manusia yang nak disebut sebagai sikap tamak. Sikap haloba manusia. Satu contohnya manusia merosakkan keseimbangan sistem atau ekosistem alam ini dengan aktiviti menebang hutan. Sedangkan hutan hijau inilah yang membekalkan gas oksigen. Hari ini berapa banyak hutan kita telah ditebang untuk tujuan ekonomi. Kemudian terjadi juga kebakaran hutan. Sebahagiannya disebabkan oleh aktiviti manusia. Sebahagiannya disebabkan faktor-faktor alami terbakar sendiri. Tetapi kekurangan hutan hijau ini menyebabkan bekalan gas oksigen semakin berkurang. Kemudian ditambah pula lagi dengan aktiviti penghasilan gas karbon yang banyak. Iaitulah industrinya, kenderaannya. Maka menjadi semakin kurang. Sebab apa? Gas karbon ini biasanya akan diambil oleh tumbuh-tumbuhan. Sedangkan hutan-hutan hijau kita dah banyak yang hilang. Maka gas karbon ini beredar di ruang udara kita. Ia menjadi ancaman kepada manusia. Jadi inilah andainya kita kait tadabbur dengan ayat-ayat yang saya sebutkan tadi. Jadi hal ini terjadi kerana perbuatan manusia. Maka kesannya kembalilah kepada manusia. Segala akibat perbuatan itu akhirnya akan menjejaskan kehidupan manusia itu sendiri.
Maka ketika Allah menyebut tentang ayat-ayat yang menyebut supaya kita memerhatikan kepada langit ini, Allah berkehendak supaya kita sadar itu tentang apa yang disebut sebagai fitrah ciptaan alam ini. Allah sebagai Al-Fatir. Itu salah satu nama Allah itu Al-Fatir. Makna ia mencipta, Allah mencipta bumi ini, langit dan bumi dan manusia ini juga dalam keadaan fitrah. Jadi fitrahnya itulah yang kita sebut sebagai ekosistem. Maka tanggungjawab manusia mesti kena jaga ekosistem ini supaya alam ini kekal dalam bentuk seimbang. Jadi di bumi ini kita lihat hari ini keseimbangan itu sudah mula rosak. Dan ia rosak disebabkan oleh perbuatan tangan-tangan manusia. Bima kasabat aydin nas yang disebut dalam surah Ar-Rum tadi. Jadi aktiviti ekonomi manusia menyebabkan ekosistem ini menjadi rosak. Dan kesannya terpaksa ditanggung oleh manusia itu sendiri. Jadi tuan-tuan, puan-puan, marilah kita sedar hakikat ini. Ketika kita belajar, mentadabur ayat-ayat berkaitan dengan ciptaan ini, inilah pengajaran yang perlu kita sadar. Bahawa hakikatnya kita berada di ujung zaman di mana bumi ini sudah mula rosak. Maka Allah suruh melihat ke langit. Di langit sana masih keseimbangan, masih wujud. Namun begitu Allah mengingatkan kita di dalam ayat-ayat berkaitan kiamat. Ketika datangnya kiamat, segala-galanya akan rosak binasa. Langit akan runtuh, bumi-bumi, gunung ganang akan menjadi bulu-bulu debu. Ya. Manusia akan menjadi seperti kalkatu yang hilang arah. Itu akan terjadi ketika saatnya datang. Itulah saat kiamat. Sekarang itu tuan-tuan perempuan kuliah kita, saya akan buat beberapa catatan nota ayat-ayat yang kita baca. Sekarang itu kuliah kita, insya-Allah kita bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.